Cɛ dee mɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ba raan woc ba inyɔ loc ni kɛn jɛn the same position. Ɛ South Sudan kärɔa lɛt thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ tɔ̱ kärɔ̱ ca lat bä kä Bɛtiw. Kä Bɛtiw kɛ ɣöö Nuäärä kua gua̱a̱lä kɛ kä gɛpnɔɔri. Cikɛ lɛ wä nhiam kä parliament. Kä system kum mi jiɛn kä governor. Ci cop kä stage di̱i̱t. So jɔɔcɛ mi jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dɔ̱k wuɔc kɛ ni ji̱ kɛ ɣöö ci gua̱a̱th lɛ wä kɛn ɣöö mi duer mi pɔl pɔl mi nhɔk kum ji̱ kɛ jɛ bat lo̱k ji̱ SB. Bi kum bɛ tëë nhiam bi wä kä parliament. So bi wä lɛt kä central level. Ce̱tkɛ ɣöö mi ca kɔaŋ cuɔr alɛ mi ca woc gua̱a̱m ca dee nyɔk ni loc ni at the same time dee lɛ wä lɛt kä parliament. Kiɛ dee lɛ wä lɛt kä central level dee minister lɛ wä jek wi̱ni. The same to ta̱a̱ ca lɛt wur yal ŋuɛn min tuil kɛnɛ Riɛk Bim. Mɛ gua̱a̱l kä mɛ la ŋuɛn nööŋ ba Riɛk woc ba Riɛk nyɔk nööŋ ba ŋuɛn woc. Ɛ jɛn ta̱a̱ tuɔɔk ta̱a̱ mɛ lat kä Malakal kiɛ kä Upper Nile State. Inɔ. Kä diɛw jɛ ba lat bä kä Jɔŋley kä nɛy ti cɔal Lɔw. Ala mɛn tuɔɔk jɛn ɛ. Tëëkɛ ti ca lat. Ala ja̱a̱ŋ ci kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä mɛ lät kɛnɛ. Lät kɛn i̱ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ kɛ ci lɔ̱ŋ ɛ ci kɛ ro̱diɛn näk. So mi ci raan ben mi cɛ ben nyuur la go̱o̱r ɣöö dee nyuur peacefully. Ɛ thilɛ ko̱r mi liɛŋ kɛ nyiee Nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ ram mɔ ba dhil woc. Ɛ jɛ lat ɛn lät ja̱ŋ ɛnɔ. Mëë kual lar yɛn ɣöö bi raan a ɣɔn kɛ cap bi ɣɔn a thia̱a̱ yɛ dɔ̱ɔ̱p ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö luak cɛ lat yɛ mëë thaar kɛ pay diɔ̱k. Ruɔ̱n 2025. Cɛ lar ni ɣöö bi raan a lɔn kä yɛn nɛy ti Nuɔr wee wun bia ɣɔn i̱ wi̱i̱ i̱ dɔ̱ɔ̱dɛ wä temi dee wä luak Nuɔr i̱ ti ɛ form la bi wä lat. But ba form la dor ba ŋi̱i̱c ja̱a̱ŋ mi ɛ kɛn wä kɛ mɛn go̱o̱r kɛn bi kɛn woc. Cɛ ŋuɔ̱t thilɛ mi ci lat. Kä i̱ kɛk duk thuŋ yar guamɛ. Ɛn kömi wi̱i̱ lat naan wä wa kɛ wä bä form la jɛn camera dee lɛlɛ. Wa kɛ wä bä form la mɛ bä wä lat bä ja̱a̱ŋ bä wä wɛl. Bi secret du bi ka̱m na. Bɛ wä raar bi ja̱a̱ŋ ɣɔ̱ŋ ŋa̱c ca i̱ bi lɛ nööŋ. Yɔ ji̱n tëë lɔɔcdu cäŋ kɛl ca i̱ woc kulɛ wen wä lät ɛ na mëëdan mëë wa ɛn pɛɛl ni rɔɔdiɛn ɛmɔ lɛl kä kɛn i̱ la naani. Ba wee ci thuɔ̱k. Kulɛ ben mat kɛ na köö ca i̱ woc. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Yɛr naar ŋuäni ɣöö ti kui̱du ci dee wä pɛl ram mi gua̱n tɛɛr. Mi ci jek ɛn ɣöö bia tɛɛr ci dee wä pɛl jɛ la wi̱i̱ muɔ̱cni ɛ cap kɛ puɔ̱nydɛ. Bi nyuur köö ji̱ ram tɛ̈ a biël ti bi nyuur kui̱du bi kui̱du bi gaŋ. Inɔ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ŋäc kɔn ɛ la ja̱a̱ŋ min woc kɛ wut i̱ cɔal kɔŋ, wut i̱ cɔal Jacob Dollar. Jacob Dollar cɛ ben kä cɛ thil mi ca bɛ lat. Kɛn ci naalɛ bɛ lɔ̱ŋ mɛth ci Gaa-jiök lɛ lɔ̱ŋ ci lia̱a̱ cɛ lɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛ lo̱k ɛmɔ ɛ Salva Kiir Mayardit. Inɔ. Salva cɛ lo̱k ni riɛt ɛ wal i̱ Jacob Dollar lar i̱ kɔaŋ cuarɛ lɛ i̱ ci ɛ politician. I̱ ɛ ŋa̱t i̱ ɛ dic bɛ ŋa̱cni military command. No. Nɔmɔ dee lo̱k pa̱ny lɔcdɛ. Duundɛ mi ca na bɛ näk dee ben guic bä gɔaa. But problem jɛn ɛ kɛn wut i̱ cɔal Jacob Dollar kɛn ɔ tek cɛ kɔaŋ cuarɛ lɛ kɛn ɛ nhɔk näk naar ɔ lɔ̱ŋ in maximum number. So nɔmɔ ci Salva guic thil lat bɛ lat kɛ ɣöö Salva göölɛ kɛnɛ Ji̱i̱ŋ Council ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ näk rɔ population diɛn bɛ rɔɔdɛ reduce bɛ kuɛɛ. Malɛ mi gɔaa bɛ kuɛɛ banɛ opportunity in go̱o̱r kɔn banɛ kul dɔ̱ŋ ɛ jek. Inɔ kɛ ɣöö cäŋ kɛl bi kɛn cua minority. Ɛ cäŋ bikɛ lɛ luaar thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee minority dee country dee rule. Bikɛ cu nyuur. Inɔ bi cia jiɛk bi te wanɛ bä bi kɛn dual i̱ yɔɔ kɛn kap kɛn ko̱r ci kɛn ko̱r ja̱a̱n bi lɛ luäŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱n lätɛ. Nɔmɔ dee raan car kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kä nɔmɔ dee raan car bɛ luäŋ ca kulɛ luäŋ i̱di cɛ nɛy dee näk tɔ̱ɔ̱n tämɛ i̱ population ci rɔɔdɛ reduce cɛ kuɛɛ. Ɛn population. Population ja̱a̱n mi thuɔ̱k ɛ puc ɛ jɛn census i̱ kɛn ɛ kuɛn di̱i̱t cɛ kɔn leny ɛn tämɛ kɛ gua̱a̱ bäär. Bi kɔn ku leny ni kɛ kɛ buɔ̱m ku ci kɔn pɛrɛ kɛ kɛ ta̱a̱ ko̱o̱r dee ko̱o̱r tɛr. Inɔ. So ko̱o̱r nɔnɔ ca kɔaŋ cuɛr a li nyɔk no̱o̱ni ko̱o̱r bɛ Nasir bɛ ben kuɔth mɛn kual lat yɛ jɛnɛ. Ɛ la mɛ nhiam. Kɔn canɛ rɔ mir wuni mɛ la nɛ a lät yɛn i̱ ciaŋ mɛ nhiam yɛn ji̱ Ulaŋ kɛ county Nasir. Wut i̱ cɔal Jacob Dollar mëëdan mëë pɛlɛ wut ɛmɔ pɛlɛ jɛ ɛn bɛ ka̱ŋ makan bɛ kɛp kä go̱rɛ ka̱ŋ makan ɛlɔ̱ŋ mëë a kɛp. Dee cu naŋ kä ŋa̱t dee wä yieen kä Blue House kɛn wä kɛ näk nɛ dee kɛn wä näk. Dee cu thil ram mi dɔ̱diɛn mi jiɛɛr cɛ ka̱ŋ makan dee na dual kɛ dee ran a ŋäc ba i̱ kɛp ba i̱ kak ba i̱ kɛp ba i̱ naŋ. So ci Jacob Dollar cɛ rɔ permission ɔ ɛn bä wä bä ka̱ŋ makan bɛ kɛp. Bɛ nöŋ yɛ ala go̱o̱r ɔ mi ca ka̱ŋ makan kɛp mëëdan dee Jacob Dollar dee ŋuɔ lɛt ɛmɛ ɛŋ bɛ lɛ nam ni nin tɔt. But kɛ kɛn Jacob Dollar kɛn ɛ ka̱ŋ makan ben kɛp. Kä thilɛ ko̱ri ci ben tuɔɔk mi a na ben näk thin lɔŋ ci näk in nak na kɔaŋ cuɛr a lɛ. So nɔmɔ cɛ jɔɔc ɛ gɔaan wee ca Jacob Dollar ca guic kɛn ɛ go̱o̱l i̱ dan i̱ kua flight kɛ kɛn ɛ a cik. Ɛ kɛl. Kɛ go̱o̱r mɛn dɔ̱diɛn bä ɛ mɛ lɛl ɣöö nööŋ ka̱ŋ cuɛr a lɛ ci nööŋ ram mɛn dɔ̱diɛn go̱o̱r ɣöö dee Gaa-jiök dee kɛ kuɔth. Mɛn kua go̱o̱r ɛn ɣöö bia liŋ ɛ gɔaa. Go̱r ɣöö dee ji̱ Ulaŋ kɛnɛ Nathir dee kɛ ja̱ dee kɛ yiëëth kärɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö jɛn objective lätdɛ. So bɛ nyɔk län bä kɛ wuɔc gan kɛ ɣöö ɛn tɛɛ ci gat cikɛ te difference. Bi Kɔaŋ Cuɔl Alɛ bɛ te kä lat ɛ wut i̱ cɔal Dɔlɔr Jɔr kä bi Dɔlɔr bɛ te kä lat ɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛ Jɔr. Ti Kɔaŋ Cuɔl Alɛ kɛ naath dhɔriɛn. Ti Jacob Dɔlɔr ti naath dhɔriɛn. So nɔmɔ ba difference mi bä te internally. Kä nɛy ti la Nuäär tin te ji̱ kumä kä bä tin ci ɣɔn wi̱i̱ni kä ɣöö bikɛ kum ben pɛl bi gaatkiɛn ben nyuur dhɔrikiɛn. So bikɛ tekɛ difference män bä dee tuɔɔk kä ɣöö dee na yiëëth ɔ kärɔ̱diɛn. Inɔnɔ. Nɔmɔ bɛ te thi̱n. Ɛn däk dee na mi cɛ Gaaguaŋ mi cɛ kɛ däk ki ci ji̱ Nathir diaal cikɛ wä kä ɣöö Gaaguaŋ tekɛ kɛɛl kɛ kɛn Gaajiɔ̱ɔ̱ŋ tekɛ Nathir. So mi cikɛ riöc mat kɔn banɛ yiëëth kɛ ji̱ Ulaŋ kɛ ɣöö ci kuäär cɛ loc kä kɛ nɛy tëë näk na. So difference mɔ bɛ Salva Kiir bɛ moc opportunity. Bi nɛy ti bikɛ cua bi̱i̱th yiëëth kɛ kärɔ̱ bɛ kulɛ wee mi tëëkɛ gua̱a̱th mi kuɔ dec lɛ lua̱ŋ kɛ naŋ kä wä diɛɛr kɛ jɛ. Kä wee naŋ nɛmɛ rɛy lɔɔkä kä naŋ nɛmɛ kä Fangak. Jɛn kula success. Kɛ ɣöö mi nɛy ti busy la ti na ko̱o̱r bɛ kui̱c mɛ bɛ näk. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ mi wä na nyuur. Ɛ cäŋ ina ku nyuur ɛ kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ nyuur ɛ cikɛ relax bi ŋi̱n nath bikɛ ben bi na car kä ɣöö gar mɛ lät kɔn mɛ ŋu kä bɛ thuk nɛy. Kɛ ɣöö mi wä na nyuur bi ŋi̱n nath bɛ lɔ̱ŋ bä bi cär ti gɔw bikɛ ben. Nɔmɔ lo̱k jɛ ala gua̱a̱c ci ji̱kɛ dee nyuur ɣän ɣɔr bɛ moc kɛ mi bi tuɔɔk thi̱n bia tension. Ca thilɛ mi thilɛ gua̱a̱ bi relax kɛ na dee na car kɛ mi gɔaa. Ba cu guic ni tension mɔ. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ yɛn gaat Nathir kɛ Ulaŋ bä bia ti̱i̱t ɛ gɔaa. La jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn ben kuɔth kɛ ja̱ŋ. Dee kulɛ wi̱i̱ a dɔl ni kɔn kun a rɔl näk. Mɛ nhiam cia nɛn mëëdan kä BBC mëë ca thiec in Salva Kiir Mayardit kɛ nɛy tëë ca näk kä Fangak. Cɛ lar jɛn ɛ teny cɛ lar ɛn ɣöö na cikɛ näk ɛn. Na näk kärɔ kärɔ. Ala ram mëë naŋ command mëë wä gaat näk kɛn mɛn. Ɛ wut mi cɔal Makal Kuɔl. Canɛ guic kɔn diaal kä social media, kɔn nɛy ti guic kä social media. Canɛ guic nɔmɔ yɛn rɔ la̱t. Kɛ jɛn ila na lät yɛn walɛ ni ɣöö jɛn mɛn go̱o̱rɛ ɣöö bi Nuɔɔr bikɛ te, bi kɛn command naŋ kɛn la symbol ti thil ɣöö bi raan na ɣöö dɔk bä. Naŋ command la jäli la symbol, but ci bi la ram mɛ ca näk ba lo̱k. Ci mëë ci Makal a ɣɔn dee nɛy tëë kɔn kɛn i̱ ŋu bɛl na i̱ ŋu nak gaat kɛn mɛn cua kuɛn i̱ jiök. Mëë kui̱ lɔ moc kɛ kɛc i̱ kuɔl kɛc jɛ bi riɛm thok ker kac nhial ba naŋ luɛl wal. But ba inaŋ la symbol mi ci tha̱a̱ny irun kɛn tɔ̱tɔ̱ luk cieŋ kɛl kɛ ŋäc kɛn ɛ luk bɛ ben. Luk nan gua̱a̱r ɛ luk wi̱c muɔ̱ɔ̱n, but la wi̱i̱ a guut ɛ la bɛ dhil ben bi kɛn du dual lia̱a̱. Ɛnɔ irun ɛ wä luk ben. Bɛ cop ɛ lar ɛn mëëdan lat ɛn peace. La lan luny raan kä ɣöö dee nɛy tin la riɛbɔl la ŋuɛ̈tni dee kɛ wä go̱r. But kä nɛy dee kuän kɛ la luny la kɛn ŋuɔ̱t kä wi̱i̱ a töl bi raan a wä näk kɛn bɛ nɛɛk kiɛn wä näk ɛ jɛn. A nɛy tëë kɔn inaŋ kɔmani tëë wä na näk kɛ ɣöö kɛn puɔ̱ny wä front line la kɛn ben jay bä nhiamdɛ kɛn ina näk. A jiɛn i̱ kuan a la wuɔc kɛ bä ram ma woc bä ram ma lath i̱ yɔc raan gaat wä näk bɛ woc bä ram ma lath. Nɔmɔ cieŋ kɛl bɛ wä lath wi̱i̱ Nuɔɔr bɛ wä rɔŋ thi̱n cup. Kɛn kɛ Nuɔɔr wee wä ni te kua bä te ti la nööŋ tɔ la ŋa̱t. Minister gua̱a̱ mi bi sɛc ni cɛri ɛn ɣöö tha̱a̱ny raan ɛn ɣöö county mɛ, lo̱k kɛ ruacdɛ kä kɛ nɛɛkɔ naŋ security. Ba county mɛ ba wä lɛl la bɛ ruacda liŋ bɛ luny kä kumɛ. So bikɛ tekɛ sɛc ni cɛri kä bäkɛ na riɛth nhial kɛn ta̱a̱n jiɛn kɛ dec. So bikɛ tekɛ sɛc ni cɛri gua̱a̱ mi la ku kɛn parliament ku kɛn represent ɛn ɣöö kɛ laar tɔ nɛɛkɔ na̱kɛ. Mi lo̱k kɛn ɣöö bäkɛ kä kumɛ. Sɛc ni cɛri tɔ̱tɔ̱ run bi kɛn nɛy tɔ̱ käp. Even though ba Salva Kiir käp, cua nɛy car a gɔaa yɛn Nuɔr wee wä ni nɛmɛ wee kä yɛ. Cua car i̱ ba käp ni Salva Kiir kä rɔa ti la nɛy ti. I̱ ba yɛ käp ni kuäär kä rɔa, kuäär ba käp kä bɛ gua̱n kɔɔr kä bɛ ram wi̱i̱ a käp, bɛ rɔ käp kɛ yɛ. Bia wä. I̱ yɔ mo̱o̱ kuäär li̱w, mo̱o̱ Salva Kiir li̱w kɛn luk ni ben, ba yɛ lɔ käp ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, kɛ ci human right cɛ kɔɔr run bi päl. Ɛn ram tekɛ sɛc ni cɛr kä nɛ nak na. Bɛ dhil accountable for what he have done. Ɛnɔ. Kä nɛy tin tekɛ sɛc ni cɛr ilɔŋ kä näk nath kɛ Nuɔɔrä. Thilɛ ja̱a̱ŋ ti tekɛ sɛc ni cɛr, ja̱a̱ŋ jäl kɛ la wä näk ni na kä front line. Kɛ sɛc ni cɛr nɛn ti kɔ̱kiɛn ku kɛ na lɛ wä nak. Ku kɛ luk lɛ wä nak wi̱i̱ nɛn ti ti. Kɛ wä nɛy ti kui̱ ca̱r in cikɛ wi̱cdiɛn lath kä yio̱w ca confuse. So nɔmɔ ɛ kɛl wi̱ bɛc. Kɛl wi̱ bɛc. Duŋni ɣöö kɔn ji̱ Nathir kɛ Ulaŋ canɛ rɔɔdan ti̱i̱t. Kɔn ca nyɔk kuth mi banɛ yiëth kärɔ gɔaa ni a yiëth ni kɔn kɛ jɛ jam. Kɛn cia rɔ pal piny ɛn ɛ rɔ pal piny tɔ i̱ gaatkun nyuur. Bia nyuur kɛ ŋäc yɛn ɛ nyuur yɛn kä ɣöö thilɛ gua̱a̱k wä yɛn thi̱n dɔ̱ lo̱k yɛn raan ɣöö bɛny dhɔr piny. Cia bi nhɔk ɛn ɣöö ba yɛ kuɔth bia yiëth kɛ mɛc. Kamdun kɛ ji̱ Nathir ɛ kui̱ wut mi cɔal Kaŋ Cuɔr Alɛ kɛnɛ na kɛnɛ wut cɔal Jacob Dollar. Ɛ kä lɛt kɛn lat ɛ lar kɛ kɛ khadamin jäŋkä ɛ mi go̱o̱rɛ kɛ kä wiɛl kɛ nɔɔnɔ cua rɔɔdun naŋ thi̱n. Bi yɛn ɛ pek ram ɛ a nööŋ kɛ na ca lɛ ben thiec kɛ ni ku yɛ yɛn citizen i̱ ŋa̱ nhɔk yɛn ɛmɔ. Lɛ yɛn liŋ ni a ŋa̱ nööŋ ɛ Jubɛ kɛ degree. So köö nɔnɔ thilɛ mi bia lat cia bi lɛ ca raan woc guɔ thilɛ yɛ ŋu thi̱n köö cikɛ yɛ nööŋ ɔ tɔ. Ca raan nööŋ thilɛ yɛ ŋu thi̱n köö cikɛ yɛ nööŋ ɔ tɔ. So nɔmɔ dee lat yɛ about your safety, yɛ nɛy ti kɔn tin te rɛy kumä kä tin la ɣa̱a̱lɛ ci ma nɛy tin Nuäär wewni. Cuarɛ ja kuɔth kɛ bia rɔ näk kɛ rɔ kä ku ja̱ŋ ti nyuur kɛ ku yɛ dɔl. Inɔ. Mɛ rɛwdɛ dee wä kä ŋa̱t di. Dee wä kä nɛy ti kɔn ti ci ruac ti wut mi ci ruac cɛ lar ɛn wä yɛn Thiäŋ Baar ti kä Mathiaŋ County. Go̱rɛ jɛ bia rɔdun ti̱i̱t köö mi wa ko̱r col mi wa wä lät kä duɔ̱ɔ̱r wa ca lar ji̱ Mathiaŋ tin nɛ ko̱r col i̱ bi nɛy tin Thiäŋ tin te ji̱ wec bi nɛy kɛ näk. Inɔ run wa wä näk. Mi go̱o̱r yɛ nɔmɔ ca gɔ̱r kä social media kä ca lat raan kɛ thokdɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ca wä bia ignore bä. Mi ca duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r bɛ dhil ɣöö tëë mi ca liŋ. Kɛ ɣöö ci raan duɔ̱ɔ̱r ben dee wun gɔ̱a̱r kä public baaŋ. Dee raan duɔ̱ɔ̱r dhil liŋ dee a kul lel. Kɛ ɣöö nɔnɔ mɛn dee kul nööp yɛ jɛn ala yɛn nɛ ko̱r col. Mi wä yɛn a wä lat nɔmɔ. Bi ko̱r mi di̱i̱t bɛ loc thi̱n mi bi wi̱i̱dun gɛy kä bia tëë biar. Ba nyɔk juɔc thi̱n yɔm a lat yɛ gɔaa. Ci ŋuaari. Kɛ ɣöö mɛ nhiam ɣöö ko̱r col jälɛ ɛ ja̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ. Ram mi laarɛ bi ja̱ŋ bɛ ben wi̱c bɛ na ben yak. So mi ca näk, cäŋ ca näk ni pal ɣöö ca käp, cäŋ ca näk ni puɔ̱nydɛ. Thil duɔ̱ɔ̱p mi dee nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ pa̱a̱r kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn tɛɛnɛ te kɔn thi̱n ɛ. Kɔn lɛ kuɛk ni can puɔ̱nydan mi go̱o̱r kɛ ɣöö lɛlɛ kɔn la can, kä ci kɔn can wal. Nuɔ̱ɔ̱rɛ ni wal. Tekɛ kɛ kuak riäŋkɛ. Ɛ kɛn kumɛ ni cop, thilɛ kɛ la̱a̱t kä kumɛ, thilɛ gaatkiɛn gɔ̱r, mëëdan tekɛ ɣɔ̱k, tekɛ bɛl. Kuën kɛ ni ŋɛn kuën, kuën kä mɔ kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan, kä thilɛ rɛk mi jɛ kɛ yio̱w thi̱n. Tekɛ kua kɔl woc kä ciaaŋdan ɛ ɣöö te kɔn kɛ kua kɔn kua lɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö ɛn juɔc kä ɣöö kua na displace, ci na lɛ puur, cäŋ ni refugee camp ni ci buɔth ci rɔɔdɛ ɣöö rɛp ci ɣɔ̱k wä li̱w, kɛ ɣöö bä rɔ ba yaŋ naŋ i̱ yɔm ba naŋ kiir kä ro̱l buuc, yaŋ ɔmɔ cɛ ŋi̱i̱c ni gua̱a̱k kä la tɔ̱rɛ gua̱a̱k köön wän bɛ wä li̱w. Cɛ ɣɔ̱k thuk ɛ lia̱a̱ tin nath ca ɣɔ̱k tha̱a̱ŋ ɣɔ̱k cikɛ riar kɛ jua̱k kɛ ɣöö yɔp bɛ na wä moc juey kä environment dɔ̱diɛn ba wä kɔk. Tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ li̱w bä kɛ jäl kam dup kam wi̱i̱ni. Gua̱a̱th thil lueek ti piɛth ɛ thi̱n kä ɣɔ̱k nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ ŋi̱i̱c ni lueek cikɛ cɛ ɣɔ̱k palatan. So nɔmɔ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kuak kɔn diaal all the livelihood cikɛ jiɛɛk. Ci ley kɔn jiɛɛk ala ɣɔ̱k kɛn ŋa̱t cikɛ riar kam ni ɣööth ni ti ka̱n rialikä. Ci puɔ̱r, cɛ thil gua̱a̱ puɔ̱r kɛ kööŋ gua̱a̱ kun a lɛ pur thi̱n ba na ben displace thi̱n. Ci na wä kä wee na buɔth na näk mɛmɛ cop kä wee kua na näk ɔ kɛ kui̱ buɔth. Kä nɔmɔ lat jɛ tactics mi lat kɛ mëëdan ja̱ŋ köö ba na juɔc raar yɔc buɔth kɛ näk. Kä juɔc kɛ kä lɛn bi raan kulɛ wi̱i̱ a luny jɔk ala yɔn ci wä taap kɛ buɔth gua̱a̱n i̱ wä thi̱n bi rɔ kulɛ ben, bi kulɛ ben surrender. Bi ja̱ŋ kulɛ jiök yakä. So ram mi ciɛ nɔmɔ mi kulɛ jal kɛɛl kɛ ram mi kun a lɛ yak. Mi cɛ riɛk jiäk ji̱ ram ɛmɔ mɛ dee te kɔɔr ɛmɔ. I̱ mi cɛ riɛk jiäk i̱ bɛ ɣɔr. So bi nuɔ̱ɔ̱ri dhil diɛɛl kɛ ji̱. Bi nuɔ̱ɔ̱ri diɛɛl kɛ ji̱. Köö tëë gua̱a̱m mi yɛ dic. Ɛ cäŋ ni luɔl kueth mi a ben jiäk thɛr jiɛn tëë ruac thi̱n dee näk ɛ ba wi̱t ba ŋot köö la̱t ni na la̱t ni nuɔ̱ɔ̱ra. Ku ja̱ŋ lɛ la̱t kä köö ja̱ŋ a ku succeed ɛ nuɔ̱ɔ̱ri nakä. Kä cɔalɛ luɔl kueth mi nuɔ̱ɔ̱r. So nɔmɔ kui̱ ŋɔaani. So mi ɛ thuɔ̱k mi la̱t yɛn ɛ kä Mathiaŋ rɔ bi̱i̱m yɛn ɣöö dee yɛn thiäŋ te kä Mathiaŋ lät kä duɔ̱ɔ̱r bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö bɛ rɔ riɛt yɛ köö ɛlɔ̱ŋ. Mɛn gɔaa ëë lar nyuɔn banyɛ mɛn gɔaa ci thiäŋ kɛ ciɛ waw yikɛ rɔw thuŋ woc can dɔth thi̱n in ci yɛn ja̱a̱n mɛn gɔaa. Ɣöö cɛ jɔɔc ciɛ rɛŋ tin te kɛɛl kɛ yɛ tin la majority kä Gaajaak kä majority kä Yɔm. Ci kɛn mɛ lät yɛn ɛmɔ ci kɛn support. Ɛ cäŋ mi nyuur kɛ mɔn tɛɛ lo̱k raan ɣöö jiɛn luaatdɛ. Kɛ ŋa̱t cäŋ bɛ te mi bä gɔn kɛ ja̱a̱ŋ ɔ kä wä kɛ ni ŋa̱c ci ni mi cɛ succeed. Bi ram raan jäŋ bi thil duɔ̱ɔ̱m di cuɔp kɛ bi jal bi niɛn jal ɛ wäär kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱p dee cuɔp yi bi loc guay bi thi̱n bi thil jɛn. Mi nyuɔ̱n ɔ mi wi̱i̱ yɛn ɔ tok bia ŋa̱c ɛn ɔ cia rɔ tok riɛk. Run cia Gaajaak cia ɔ bɛl. Mi wayɛ wä lɛt kä duɔ̱ɔ̱rä nɛy ti Gaajaak nɛy ti kɔ̱ŋ tin jiäk rɔɔk kɛ nuɔɔrä. Köön te kuma i̱ ɣöö ɛn te kä ŋa̱t di kɛnɛ thiäŋ baar kɛɛl cikɛ gua̱a̱rdiɛn kɛn luaŋ cikɛ buɔ̱m. Ɛnɔ bi dec bɛ dhil tekɛ tathir. Kɛn ɣöö bi dec tekɛ tathir ci Salva Kiir bi nhɔk bɛ ko̱r cuɔl giɛr jiök ɛ loc ni ni thi̱n kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö kɛn jɛrɛ lat bä ɛ benefit kä jɛ mi nak kɛ jɛrɛ lat ɛ nɛɛkiɛn. Run bi kumɛ bɛ cu thil nɛy ti gɔw ti diɛɛn cɛ mɛ diɛɛn kɔn te kɛn kɛ näk dɔɔr mëëdan. Ɛn tɛɛ ci gua̱a̱rdiɛn cɛ lɔ jɔɔc. Mɛni nɛy ti a lɛl kɛ yio̱w tɔ bä cuackɛ ni kɛ li̱th. Yɔ cikɛ li̱w bi guɔ̱rkiɛn bi li̱w kɛ kɛɛl kɛ ya gua̱ran bi ka̱m gatdɛ. Bɛ ŋuɔ̱t thilɛ kɔn nɛy ti la military, senior military officer kä kumɛ. Inɔ ti dee kuany la chief of staff ti dee lɛ lam wä jɛn duɔ̱ɔ̱p na kɛ nɔmɔ ku kɛn lɛ kui̱c. La ran wi̱i̱ a nööŋ ɛ ja̱ŋ wi̱i̱ a ni jɔk dee gɔaa go̱r ni wä nak jɛ köö nɔ köö go̱r köö nak jɛ. Cua bɛl thiɛŋ bar mi wa näk bɛl ni Salva Kiir Mayardit gɛr ɛ köörɔ. Lo̱k ɣöö jiɛn kɛ ɣöö mëëdan mi cɛ ku ben kä Mathiaŋ dee nyuur dhɔrun in ci ja̱a̱n. Kä Mathiaŋ kɛ ɣöö yɔm jɛn te yɛn thi̱n kɛɛl kɛ ci rɛŋ. Thiäŋ baar dhɔr in gɔl ɣän thil yɛ dhɔr. Ro̱l baar mi ca ka̱n ɛ mi go̱o̱r yɛn ɣöö käm yɛn ɛ ja̱ŋ ku thiäŋ baar lo̱k. Dee yɛn cu cuɔ̱ŋni wanɛ kɛ la̱t ɛ Ciɛ Waw la̱t ɛn tämɛ kɛ ɣöö Ciɛ Waw go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ mi gɔaa bi kɛn ɛ la̱t kɛ ɣöö laar kɛn ɛ thil gua̱a̱r dɔ̱ŋ ben ɛ thi̱n mi ɛ ko̱r i̱ ben ɛ mac wut i̱ jɛn bakɛ tɛɛr ɔ. Ci nɛy bi jiɛɛn nyɔk naŋ nya gaat kɔ naŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Nɔmɔ mi wee lɔcdiɛn wä kɛn wä lat la nɛy ti ŋuan bɛ jɔɔc ɛ ŋäc ŋuan bikɛ nyuur dhɔriɛn. Bi ja̱ŋ bɛ kua̱c jiɛn ɛ jɛn kɛn gat ja̱a̱ŋ bikɛ wä bikɛ ko̱r ɔ tɛɛr. Mi bɛ gɔaa. Inɔ ko̱r cu rɔ lɛl bɛ ko̱r tɛɛr. Jɛn wä cɛ nhɔk bɛ li̱w. Ko̱ kɛ nɛy näk ɛ tɔ̱ gɔw ni kɛn kä jɛ. Jɛn ca wut mi di̱i̱t ɛn nak jɛ tëë ŋu kä tëë gaat. Ku lɔ näk ni gaat tiɛn kɛn mɛn ku gaal ɛ dap kä nuɔɔrä. So ram mi ciɛ nɔmɔ mi ɣɔr ji̱ ji̱ raan. Jiɛkɛ cɛ gɔaa dee tɛm mi dee jiɛkɛ bec ni ɛ Kuoth bä ɛ ci ma wee ca lät kä ji̱ raan kä köö ci Kuoth raan ɛ näk ɛ tetdɛ. Bɛ yɛ moc riɛk kɛ nuɔɔrä kɔ̱kiɛn ba yɛ näk. Ɛnɔ moc yɛn ɣɔn. Köö kɛn ni te kɛɛl kɛ yɛ ti la thiäŋ baar thilɛ gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n mi te raan kɛ cieŋ ma thiaŋ kä ti dhɔrɔ bɛ te thi̱n. Kä yiëë ko̱r bä ko̱r ro̱l nuɔɔrɛ thilɛ ro̱l thilɛ ja̱a̱ŋ ti ci ben thilɛ ro̱l ja̱a̱ŋ mi can wä thi̱n mi wä kɔn yiëë ja̱a̱ŋ thi̱n. So nɔmɔ dee kam yɛ la message mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Kä yɛn nɛy ti kɔn te wä front line yɛn ji̱ IO kɛ diec in bo̱r cua ko̱r cuɔl mi cia cak jiɛk cua päl i̱ tëë nɛy ti ca lɛl la threat gua̱a̱ mi ɛ mi go̱o̱r kɛ nɛy ti kɛ näk kɛn kɛ ba wä bia wä jiɛk kɛɛl. Inɔ. Ko̱r col jɛn ca ku lɛl la kɛɛt ɔ wut ca lo̱l gar kuɔth kɛnɛ nyan nath yaŋ kiɛɛr. Ku kɛn lɛ riɔ̱k ji̱ Gaa-jaak. Ci mëë cä lat yɛ mëë dan ni wec ci cieŋ cany kɔn näk ɛ Ciɛ Waw te tɛɛr thi̱n kä na mɛn tɛɛ ci naar liŋ ko̱ tëë nɛy dan nɛy kiɛ naak jiɛk lɔcdiɛn. Ci kɛn ɛ define ni wä nɛy ti näk kɛ politic ko̱ ci wä dɛy kä ca wä lɛl ɛ la wä Ciɛ Waw yiëth cieŋ cany tɛɛ ya tɛr mi ci duɔth kam na wi̱i̱ ni thɔŋ mi cɛ wi̱i̱ moc riɛk. Ci na jäl ɛn tamɛ ci raan cieŋ cany cɛ dee jal wi̱i̱ ni Ciɛ Waw kɔn ɛ gɔaa mi thil i̱ wat. Kä ci raan Ciɛ Waw bä cɛ wi̱i̱ cieŋ cany cɛ kɛ dee jäl bɔl a ŋɛɛth kɛ gɔaa mi thil ɛ wat. Cɛ na wä thuŋ ba̱ny riɛk mëë kual lar yɛ wut ɛmɛ pi̱i̱th na ti. Bia ti jiɛk. Mɛn bi kulɛ gɔaa ɣöö mi ci kɔr woc kɛn ti diaal ti. Banɛ luar kɛ ɣöö mi a raan wi̱i̱ a nak ɛ la nuɔr weu ba ŋa̱c ɛ nak ji̱ mëëdan la ja̱ŋ. Kua näk ɛ la dec bɛ cu gɔaa nak ji̱ dec kɛ. Ca tɛr ɣöö mi tɛr dee wec. Banɛ ram mi dec banɛ woc kɛ wec. Inɔ kɛ ɣöö mɛ nhiam ɣöö kɔn. Especially yɛn cieŋ ja̱a̱ŋ cikɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ yɛn gaat gɛy teny. Teny mi la nuɔɔr. Nɛ kun yɛ wä kɔr col la decni. Bi jal la decni yɔn ɛ raan näk dec kɛ kɔr col kɛɛl. Bi col decni kiɛn jal kɛ kɛɛl. Wä jɛ dec decni kä community. Min thuk kɔn ɣöö ku dec la bä kä community. Politician raan community. Yɛn ya wä näk kä politic ba wee. Jɛn ku kɔr Riɛk Macar la lɛli. Riɛk Macar kä ma nyuur dɔkɔ. Wi̱i̱ dɔkɔ wä lony kä thiec jɛn. Kä ca yieen duŋ dɔk ca wä kɛp dhɔriɛn ɛmɛ ji̱n dɔkɔ ca kɛp koci dɔk yiëth kɛ ja̱a̱ŋ. Kap jɛ ko̱ go̱rɛ kuäär South Sudan mi lon dör diaal. Diaal wi̱i̱t ɛ jɛn ku ji̱ Equatoria te ko̱rɔ dör diaal ci cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ŋi̱i̱c ɛn ɣöö ram mɛ jɛ ram bi kɔn ja̱a̱k gɔw. Tekɛ ko̱rɔ diaal. Kɛ jɛn kol tekɛ party mi cɔal IO mi tekɛ thi̱n mɛni tha̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Inɔ mi nyuuth ɣöö ci mi la ɣaar kɛn ta̱mɛ ti nɛy la bä raar ti kueth na. Ɛ ti ram mi ci lɛ bä raar mi ci lar i̱ go̱o̱rä nɛy ti maar kɛ riɛk tin ca guɔ̱ɔ̱rkiɛn dieth riɛk tin la gaari kä kɛ ŋu. Kä nɛy ɣɔɔ riɛk mi kɛ gaatkɛ mɛ jɛn cɛ dee ŋuɔ tɛɛk ɛ bä kɛ ɣöö gaat ŋuani tɔ̱ mi kɛ dap ci Kuoth dee jak guic kɛ dee li̱w. Cieŋ ci ku te energy mi dap kɛ duni ɣöö jɛn kɛ gaatkɛ kɛ ɣöö ɛ political party mi di̱i̱t. Ɛn ram nhɔk ɣöö dee ŋäc jɛ party mɔ jɛn party bi na lɛl mɛn bi na luäk. Cɛ rɔɔdɛ gɔ̱a̱r thi̱n tëë thi̱n tëë ciöt thi̱n kɛ ɣöö ŋäc jɛ ruun mi ci movement mi ɛ gɔaa. Bä rɔ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r bä rɔ go̱o̱r lat kɛ party kɛ ɣöö ɛn wi̱i̱ lɛl la teacher bi dhil tekɛ party wi̱c ci dee lät country du thil i̱ party. Inɔ. Jɛn lat kɛ nɔmɔ kɛ lat jɛ ca chairman dɛ ci nɛ dee nhɔk kueth jɛ. Kuäärä kɛ ram kueth kuäärä yɛrɛ ni party kɛ yɛrɛ ni kuäärä bi party wi̱i̱ jiɛk. Ca dee nhɔk ram ci kuäärä yɛn kɛ party mi ca lɛl democratically dee na dhin nyieny kɛ jɛ mɛni mi dee luny ci mi yieen nhɔk kɛ ja̱a̱ŋ. So nɔmɔ bia da̱a̱k ji̱n mi bi̱i̱ kɛ ɣɔr watdu mi la nuɔr weu. Kɛ ca kueth bi ben la ɣɔr ni jɛ. Politically la bi rɔɔd lat ni wee ran IG. Cu rɔ lat ran cieŋ a bi rɔ lat ran IG. Tämɛ mɛ a ŋak kueth cɛ lɔk. An tɛ bä kuäärun bä bɛ kueth ki yɛn i̱ kueth ŋak bi kueth. So bi cu jɔɔc ji̱n politician IG mi kun a lɔ kueth la ŋa̱t di. Ɛn te kueth jɛ na kä thil yɛ title lo̱k raan köö title ŋi̱i̱c jɛ mi jiɛɛk. Ci rɛ ta̱a̱n ci ciek rɔ dee bi lat i̱ thiaŋ in i̱ tɔ̱ɔ̱c kɔn cɔwdä kä public. Cɛ dee lat kä i̱ cäŋ i̱ ciek mi a dhɔm. Mi ca ka̱p piny ram cɛ lo̱k cɛ a lar ɛ cuɛ ka̱p piny cuɛ nɛmɛ lɛl ni puɔ̱nydɛ mɛ mɛn cɛ thuɔ̱k nɛnɛ. No. La na pek ɣöö mi ca lar cɛ i̱ ka̱p piny mi yɛ wi̱cdɛ guɔl piny ba yɛ ŋa̱c i̱ ca ka̱n. Cɛ dee lar kɛ thokdɛ ɛ jɛn kulɛ cɛ yɛ mɔ. Yɛn ci riɛŋ ciek mɛ a ka̱p piny. Kɛ cia lar ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn jay ji̱ ku yɛn bɛ lar ɣöö Riɛk Macar jiɛkɛ. Kɛ ci nɛmɛ te nɛn bia lar reason ci raan party dɛ ci specify ci lar ɛ raan government. Tha̱a̱ŋdun bä lar kɛnɛ kɛ ji̱ Kitgwang kä thilɛ kɛ foundation kä Kitgwang yɔ ca wa raan thiec ba jek ba kuac jɛ ji̱ Kitgwang. Kɛ tin latdä bä cikɛ nyiŋ ji̱ Kitgwang, ji̱ Kitgwang ka wanɛ la kɛn ruac kä social media. So thilɛ kɛ mi kueth kɛ riɛk kɛ jɛ lät kɛn duundiɛn kä ɣöö kɔn ci nɛy riɛk go̱r kä ci nɛy Salva Kiir go̱r ba ti nɛy ɛ party dami nɛy lɛl peacefully thil ko̱r bakɛ cop. The same today jɛ bo̱r bä tɛɛr ɛ ko̱r cɛ tɛɛr riɛk, cɛ tɛɛr riɛk ko̱r gaŋ ni ɣɔɔkɛ kɛn gaat kɛ mɛn kä ɣöö ca lɛn kɛ lɛn ca bi rɛɛd nɛy ti ŋa̱r thi̱n ti lät ti jiɛk. Kɛn all those section tɛɛr kɛn cuŋkiɛn. Tɛɛr ram ni cuɔ̱ɔ̱n mɛn guic ɛ interest but gua̱a̱th in ci nɛn ji̱ ran ɣöö bi gɔaa kɛ ji̱ bi wä kɛ jɛ. Inɔnɔ duni ɣöö ɛn ɣöö kueth kɔn riɛk kɔn nɛy ti la nuɔɔrä. Go̱o̱rɛ jɛ nɔmɔ banɛ guic ɛ gɔaa mɛ nhiam. Riɛk party mɛn mɛ kuɔl te thi̱n ɛ jɛn party mɛn bi kɔn ja ban luar cɛɛŋ kɛl kɔn party ni diaal te köö bɛ nööŋ ɣöö mɛ ni ji̱ Kitgwang bä mëë dan ɛn kɛn kɛ bɛ raar wal. Kä ro̱o̱diɛn kuɔl ɛ bɛ raar. Kɛ ci Riɛk Macar i̱ bä raar ɛn te i̱ party diɛn i̱ wä thuŋ active kɛ election bi kä rɔ dhil cuŋ bikɛ te ram bi rɔ cuŋ kä dɔ̱dɛ pa̱a̱n raandiɛn bä. Mi cɛ rɔɔdɛ wä cuŋ dɔ̱dɛ pa̱a̱n raandiɛn kɛn cɛ fail kɛn election mɔ inɛ diaal wuɔ̱p kä Riɛk. Bɛ jɔc cuɔ̱ŋ ɛn dɔ̱diɛn bikɛ pa̱a̱th bikɛ dhil te ram bi ben la kuäär mi ci Riɛk mi cɛ ben piny. Ci Riɛk cɛ na ku thuŋ bööth kä mi ci nɛ diaal cɛ kä wä rialikä. Ɛ jɛn tek ɣöö dee kɔn respect. Ca dee ku mɛn dɔ̱diɛn raan ɛ political figure mi di̱i̱t kä South Sudan. Mi tekɛ history. Cɛ South Sudan cɛ lät kä cɛ jiëëth kɛ na la puɔ̱nydɛ cɛ wä kä ko̱r ko̱r la gɛr ko̱r ni la kɔn a liŋ la gɛr ko̱r wur yal Garaŋ Mabior go̱r ɣöö dee kulɛ näk dee kulɛ dɔ̱ŋ jɛn la jɛ la gɔ̱r ɔ Garaŋ. La Riɛk gɛr gua̱n thil leleth ci Riɛk ko̱r tɛr thi̱n ci Kuoth luäk. Inɔ ci Riɛk cɛ self determination cɛ ben tha̱a̱ny jɛn kɛ tetdɛ a jɛn ci ben pa̱a̱th. Ca ideology ɛ lat wut ɛmɛ jɛ jalap ni ba juɔc ni guay i̱ cam kɛn muɔl thi̱n. Dee ŋot dhal kɔn mɛn te i̱ kɔn dee luäŋ. I̱ juɔc i̱ jalap a ko̱r wuɔc i̱ wi̱i̱ in te kɔn in diaal ba naŋ ni Port Sudan. Ca dee luäŋ. Cäŋ jɛn Khartoum i̱ kɔn jalap dee luäŋ i̱ juɔc thi̱n mëë kuk ɛn kɔn i̱ guic. Kɛ ɣöö jalap ala guay piɛth thi̱n wec cɔal Damazin jɛn guay te military base in di̱i̱t. Military training te thi̱n mec tin di̱t diaal tekɛ thi̱n. Kɛ mec ti ca dee luäŋ kɛn ta̱a̱ mëëdan a kɔn dee kɔn ŋot dɔɔr mɛn tɛ̈ɛ̈. Ci ben pa̱a̱th ni self determination i̱ Riɛk na ben wi̱i̱ kɛ jɛ bia lan mal. Mal i̱ wa la̱t kä Naivasha. Ti̱ti̱ thil ram cikɛ la̱t kä yɛn nɛy ti kuɛn a guiy tëk ku raan rɔ a jiɛ bi Riɛk ben kueth. Inɔ ram kɛl dɔ̱ŋ mi ti luaŋ daa luaŋ mi duŋ tiit but ci luaŋ mi dee na luäk physically. Ce̱tkɛ kuanɛ kɛ mi ji̱n fanan diit mi kɛt kɛ mi thil nɛy ti yiëëth kɛ ko̱r cikɛ na dee min lɛ dee tuar ɛn gua̱a̱m ɔ ca mi ca rɛɛt lo̱k. Thilɛ mi lätdɛ kɛ na ko̱r tɔaar ni kɛ ji̱ jam ba cikɛ raan näk bi raan bɛc duɔ̱ɔ̱r kɛ jek cikɛ ŋut dee lɛl. So thili ci contribution mi full. Kulɛ mat a ben nɛy ti kulɛ sacrifice ko bikɛ kulɛ buɔm kulɛ bum ni kɛ tɛɛr a ko̱r but puɔ̱ny ci wä ko̱r. Thil dɔw ci yɔt. Thil ram ci näk, thil ram ci joc. Thil mi ci tha̱a̱ny kɛ thil mi ci lat kɛ na ti kɔ̱kiɛn bi duɔl ni wä bia can ruac. Tuar ni nyiŋku bi ram wä liŋ bä wä liŋ. Bi wä lɔcdɛ bi ram wä luäk. La thop ni such ideas. So thil contribution mi di̱i̱t mi di cop kä di ram mi ciɛ nɔmɔ di wä kueth. Salva Kiir Mayardit in ta̱mɛ guic kɔn ba tɛth ci ni ɛ Garaŋ Nyɔk. Ba nyɔk ta̱th ala thanam ba lath kä South Sudan. Ala bi nɛy tɔ bikɛ te thanam da̱r rɛw ti di̱t ti rɛy South Sudan ti kuar. Nɛmɛ latdɛ yɛ yɛn Nuäär tin kueth Nuäär ɛ Nuäär ci succeed i̱ na kɔr ja̱a̱ni. Bi ja̱a̱ŋ tekɛ thanam da̱r rɛw ti kuar. Thilɛ kɔn thanam. Ɛ la thanam in da̱a̱n la ta̱th kɛ historical heritage. Ka thi̱n kä gua̱a̱mɛ kä Western world, especially kɔn nɛy la kueth bä ri̱wdan tëë kä Western world, guic kɔn tin ci tuɔɔk. Nɛy tɔ̱nɛ kɛ history figure ti ca lath ti la very important. Kä history nɔmɔ lat jɛ kui̱ ŋuk ɣöö ca raan pa̱r wec. Mi nyuɔ̱n ɣöö run kä generation wä bäni. Dɔ̱ ba history ba köö mɛn lät yɛn ɛ ɣöö dee history kɛɛliw dee Nuäär dee kɛ ri̱t. Dee lar ɛn ɣöö nɛy tëë käm kum raar. Ɛ Garaŋ. Ram mëë cu na la bɛ nam kɛ run diaal te ni cu ben Salva Kiir Mayardit. Guam thilɛ Nuäär thilɛ ŋa̱t thi̱n. Dee thiec kul wiaa ben mɛ wa Nuäär i̱ kɛn ku country la Peter. Ɛŋu thilɛ kɛ kuäär, ɛŋu ka cu kuäär daal rɔ lɔth. Ɛ kac, ci kɛn tekɛ liberation mëëdan. Kɛ duŋ tekɛ liberation dee tekɛ story, dee tekɛ sanam. Mi kuäär nhiam, mi ca ŋa̱t dee kuäär rɛw dee ben kam kɛ. So nɔmɔ, ɛ gɛr story kɛ. Mi ku yɛn la lat rɔ. Gɛr yɛn ɣöö kɔn Nuäär canɛ tëë la ni thil rɔ, canɛ rɔ woc, kɔn thil kɛ kä South Sudan kɛ inɛ kɔn li̱w baaŋ. Ɛ la näk yɛn nɛ kɔn i̱ kɔn bikɛ li̱w baaŋ. Banɛ ben tëë la nɛy ti thil mi ci kɛn contribute kä South Sudan. Ɛ jɛn la nɛy a lo̱k kä yɛ kɛ lo̱k mi jiääk. Inɔ nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ji̱ raan mi bi kä social media la bi ruac. So bi wi̱cdɛ kɔn guɔl piny bi ca̱r ɛ gɔaa kä ɣöö nɛ la̱t ɛmɛ. Tëëkɛ fruit ti bɛ biɛɛr, jiath ɛ piɛth mi tëë dɛy ti bɛ pi̱th cɛ ti bi döny cɛ kɛl ti bä ben cam kiɛ jiath mi bi wiaa jiath kui̱n ɛmɛ thil dɛy. Köömi wi̱i̱ wä lat ni wä lät ni ja̱a̱ŋkä, we end up with fruitless. La thilɛ ba jiath mi bi thil dɛy ti bɛ kui̱r. Kɛ ɣöö yɔm mi ci ja̱a̱ŋ lät kɛ ci lät kɛ gua̱a̱th in ci lät ɛ bi kɛn wä näk. Kɛ ɣöö nɛy ti näk kɛn kɛ mëëdan kɛ nɛy ti lät la yiëth kɛ jalap wä kɛ mi näk kɛn a thi̱n yɔc kɛn ŋa̱c ci rɔ dee luaŋ ci dee cop kä level in bi kɛn näk. Ba lɛ pi̱th ram mi ji̱ di̱t wä guɔ̱rkiɛn mi lɔɔk kɛ wä kɛ wä nhiam. Ba lɛ nööŋ ram mi ji̱ di̱t mi kɛn policy ni ŋa̱c. Ba na bɛ lɛt kɛ wi̱cdɛ nyɔk ba bɛ use. Jɛn ta̱a̱ yɛ lɛt kɛn. So ji̱ ram mi ku support, ku raan lɛ support ram bi wä cɛŋ kɛl cɛŋ ŋa̱c cia dee pa̱a̱r bɛ wä nyɔk mɔc kɛ mi bɛ yɔt piny kɛ jɛ. Lɛt ni baŋ. Lɛt ni baŋ. Duundɛ ɣöö ley a lɔc ɛmɛ. Bɛ jɛ, ɛ jɛn kun nɛy la gak kä yɛn wuni cua ideology ni ci jiäk, cua kɛ pi̱th wi̱i̱ nath. Kɛ ɣöö bikɛ ti, bɛ te nɛy ti bikɛ wä wi̱i̱diɛn ci kɛn bi lɔ̱ŋ kɛ gër. Bikɛ te ŋi̱thkädiɛn nɔ bi ŋi̱thdiɛn bɛ jiäk kä. Bi kɛn a naŋ, gua̱a̱th mɔ bɛ na naŋ kä negative, kɛ ɣöö nɛy tɔ̱, bi population bi kɛn a daak däär. Ce̱tkɛ tämɛ jɛn ɔ. Ca na yɛ pi̱th kɛ ɣöö piɛth i̱ tɔ̱ dee pay ja̱a̱ŋ pi̱th recently ɛn ɣöö Riɛk Macar i̱ ram i̱ jiɛɛk i̱ jɛ näk na. Ci kä thuŋ wä lɔc nɛn diaal ti ŋuan la raan bɛ ɣöö jɛ Riɛk näk na la lat nɛ lɔcdɛ pa̱ny jɛ Riɛk näk na. Ku ram in kuc rɛn nhial lɛ jak. Ram in yiëë na, ram in lo̱k ɣöö lat kɛ election, ku ɣöö päl. Bɛ kulɛ juac ni jɔkdɛ jɛ ram in gɔaa nhɔk mal. Mal in kual nhɔk ja̱a̱ni. Kä lo̱k ɣöö cuɔ̱ŋ kɛ election. Salva Kiir mɛ gɔaa mɔ, ŋu lo̱k ɣöö lat kɛ election. Mi gɔaa nhɔak jiɛ ji̱ South Sudan. Ŋu lo̱k ɣöö lat kɛ election dee Riɛk Cuba puɔ̱ny nhiam nath dee bɛ lo̱k. Ɛ jɛn ɣöö ŋɛɛ jɛ jiɛk puɔ̱nydɛ, weakness ni kɛ cɛ ŋa̱c ni jɛn puɔ̱nydɛ. Kä raan mi ci weakness ni wä ŋa̱c ɣöö ci ɛ ŋuan. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca dee min lo̱k unwanted person kä South Sudan, thil ram dee yurä dee yuɔr ciekdɛ kɛn nyiɛɛkɛ gaatkɛ tin daap. Ɛ jɛn kuɔlɛ lo̱k ɣöö lat kɛ election. Ɣöö ŋɛɛ jɛ cɛ wä faal. Including Jiŋ Council tin ci rɛ yar cɛ Makuei Lueth ni wut i̱ cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ ci kɛn dee nhɔk lat kɛ election for nɛn. Kɛ ɣöö ci raan dee pa̱a̱th kɛ election ɛ kɛ ɣöö ci rɔ nyuɔ̱th na ci ka nɛy ti jiɛk. Ca kɛ lo̱k kä South Sudan. Kɛ nɛy ti gaŋ ɣöö ca election bi lat. Canɛ Riɛk näk. Kɛɛl kɛ Nuɛr wee tin ci fail kä Nuɔɔr a kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö kɛ köök ti kɔk na. Kɛ nɛy ti dual dual biäm rual ti cäŋ ca ka̱m raan. Kuäärun bä dee dun wi̱i̱ a yec kut ja̱a̱n dee kuäär lɔ laar nɛy ti kɔ̱kiɛn dee na näk nhiam thil mi dee luäŋ dee South Sudan da̱ŋ nyɔk dee Nuɔɔr nyɔɔc cuec. Ni ɛ kɛ jɛ la kuäär. Kɛn ŋa̱c i̱ fail. Ku kɛn nɛy diaal jaak ku kɛn na dal kɛ cɛn ɛn la lar kɛ bi kä ram wä nööŋ ba i̱ bɛ lɛ la Nuɔr wä bi jiɛɛk kɛ kä kɛɛl. Kä wä kɛ mi näk kɛ nɛy tin lo̱k wä dee wä kɛn saidiɛn mɔ kɛ jiɛɛk. So jɛn failure tëë nɔmɔ. Kɛ mi cikɛ fail, mi kɛn kɛ fail, special Lo̱l Gatkuɔth kɛn fail. Kɛn Taban Dɛŋ fail, kɛn Par Kuɔl fail. Ɛŋu i̱ kɛn lar ɔ ji̱n ɛ luny rɛk. Kɔn diaal banɛ rɔ ben cuŋ kɛɛl ji̱n Salva Kiir yɛn ja̱a̱ŋku. Kɔn nɛy ti ji̱ kuec Jubɛ tɛɛt banɛ rɔ ben cuŋ ram ba nhɔk South Sudan bɛ wä dhiac. Ɛŋu i̱ kɛn lät ɔ. Jɛn ɔ ŋäc kɛn mi a Riɛk luny. Nɛy diaal bikɛ nhɔk Riɛk. Kɛ ŋu dee nhök ram kɛl ɔ. Daa ɣöö cɛ yɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ män diaal cɛ nɛy diaal dap gaat ku ram lɛ guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱k guɔ̱ɔ̱r kɛn ɣöö ji̱n gat ikä. Nɔw ɣöö ca nɛn ɣöö ram mɔ te development puɔ̱nydɛ kɛn mal. Kɛ ɣöö cɛ lɛt kɛ gua̱a̱k bɛɛr ci jal ca lɛt kɛ diaal ca guic ɛn ɣöö gɔw kä kɛ ɣöö dee na naŋ nhiam. Mi nyuuth ni ɣöö ɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba naŋ ba wä kony bi na kulɛ ben nyuur kun a lɛ ben nyuur kɛ kac. Kɛn ram moc rɔ kɛ thui̱n raar kä kɛn pua̱a̱k rɛc mi jälɛ kɛ ben i̱ lɔth rɛc mi yɔ jɛn käm kɛ raar dee jɔɔc ɛ gɔaan rɛc mi kɛn rɔɔd clean. Kä raar guam cɛ rɔ rial kɛ wi̱cdɛ kɔt cɛ rɔ moc thui̱n cɛ biɛy ŋɛ tin te jɔɔr yɛ kɛ lak. Ɛ jɛn lät kɔn mɔ. Kö kɔn Salva Kiir gɔaa ɛ Riɛk tɔ̱a̱w kɛ kä ŋäc kɔn ɛ Riɛk ɛ jɛ la thuɔ̱k. Ɛn tɛmɛ ci na ko̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋɔ mi te Riɛk ɛ duer. Dee kɛ yu bath bä yɛn nɛy ti kuɛ a ko̱r ɛ riɛk i̱ jɛn näk na dee yɛn kɛ yu leny mɛn analysis nɛy ti ci tekɛ political analyzers. Nɛy ti political ŋa̱t, ti la cal kɛ political activist kä world wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti ji̱ UN Security Council wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ci te experience mi di̱t ci kɛn ɛ gɔ̱r ɔn politic. Ci kɛn ɛ experience i̱ te run ŋuan lät. Ci kɛn ideology kɛn i̱ kɛn ɛ ŋa̱c nyiŋ Africa culture ɛn kɛn mɛn te ŋi̱thädiɛn ci kɛn psychologist ŋuan. Ci kɛn mat kä ɣöö mɛ latkɛ Salva Kiir mi jiɛɛk gɔaa ni mɛ latkɛ riɛk ɔ. Lɛ yɛn kɛ yɛn nɛy ri ku ben ruac ɛn gua̱a̱ lat yɛn riɛk jɔɔk. Ni ram kɛl mi thiec kɛ jɛ yɛn tɛmɛ yɛn ŋu gɔ̱r dɔ̱ɔ̱dɛ thil field mi cak gɔ̱r jɛ cäŋ ɛ degree thil jɛ. You know. Bi rɔ jiɛk ɣöö bi ji̱n ɛ cleaner bi cu wec ɛ thuɔ̱k cia ci ti̱i̱l. Bi cu ben kueth ni na ɣä social media lät ŋu. Ɛ la kuak kɛnɛ ŋi̱eth. They are different. You know. Kä ŋi̱eth ba nɛn kɛ mɛn ci mɛk. La mɛn ci mɛk jɛn ba ŋi̱eth nɛn kɛ jɛ mɛ ci mɛn la ɣɔn nööŋ kɛ. Ba i̱ mɔ exam. So mi gɔaa ŋi̱eth bi cu gɔaa ŋi̱eth ŋi̱ gɔ̱a̱r bi cu kuany ni ti la cɔc ni tin gɔw. Bi perform ni gɔaa bi jek. Bi path. Yɔ mi ji̱ ram mi jiɛk ŋi̱eth bikɛ bal kɛ waŋdu kɛn ŋa̱n ni kɛ kui̱ci kɛ jiɛk ŋi̱eth kɛn gɔ̱a̱r kɛn kuën. Kä kui̱ci mɛn gɔ̱a̱r kɛ bi ŋɔak bay bi fail. Ɛ jɛn the same to what we are doing. Bi ben bi duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa bi bay kulɛ wä kuany ni mɛn jiɛk ni jɛn. Nɔmɔ jiɛk kä mi ɣɔak ji̱ ram mi dɔ̱diɛn i̱ wer ji̱n ji̱ rɔɔd wä kuänh na bi nɛy moc yɔw. Kä raan ram mɔ di jiök wër ji̱n. Cɛn tɛ ci raan dee jiök wër ani mi cɛ mi gɔaa lat mi te lɔɔcdɛ ni wän. Mi cɛn tɛ ka̱m kɛ cär bä ci wä car ɣɔrɔ. La ti ram jɛ kɛ boc. Kä man di̱t ni mɛn gua̱n di̱t ni ti la thuɔ̱k bi raan jak boc yɛɛrä nɛ mɛnɛ wër baari lä ni nuɔɔrä. Köö gua̱a̱r ki köö maar bɛ bi nööŋ bɛ bi lath bɛ la̱r na bɛ mat kä tin cä car wät ban mi cɛ duɔ̱ɔ̱r nööŋ mi gua̱c kɛ mɛ latdä dee jiɔ inɛ mɛ cɛn go̱r bɛ lat. Mi nhɔk jɛ gua̱c jɛ kɛ nɛ mɛn reason gua̱c jɛ jɛ nɛnɛ ni cɛn bi lat. Latdɛ ji̱n bi raar kɛ bi bi lat. Bɛ latdä mi ŋa̱c jɛ wëë kɛɛl kɛ mɛ latdä. Köö run wa nyiir kɛ jɛ the same to mɛn dee lat ni wän. Ɛn tɛk tëë ni la ɣɔak ni wiak kueth nuɔɔrä dɔɔp unity diɛn dak. Ba i̱ moc yɛw. Kulɛ ben jiɛɛk ji̱ ram mɛn kulɛ na mɛn kulɛ jiɛɛk kul mɛ jiɛɛk mɛn la ka̱m i̱ jaat tɔɔc kä bitɛ. Lo̱k ɣöö ba ŋa̱c köö mɛ bit kɛ jɛ mɔ jɛn ɣöö lo̱k ɣöö ba ŋa̱c köö ŋäc jɛ mɛn lät ɛ jiɛɛk. Kä bi nhɔk bi na bi kueth. Ɛ ji̱n kɛ thok ram dɔ̱diɛn ci ma ji̱n kä rɔɔd bɛ bi raan kueth teny la puɔ̱nydu. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti go̱o̱r ɣöö dee lat yɛn ɣöö yɛn. Plus yɛn nɛy tin tekɛ Mathiaŋ. Ruac ɛmɔ tiɛɛt jaak gɔaa, tiɛɛt jaak gɔaa. In my conclusion, tin dee kɔn lat kɔn nuɔɔrä kɛn ti. Ala kɔn canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱ŋ kuuth ɛn ɛna. Mɛn banɛ lat jɛn. Ɛn cɛn ɛ bi lat nuɔɔr tin nuɔɔr wewni, kɛ ɣöö nuɔɔr wewni lan ka cɔl i̱ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö cikɛ nhɔk na ideology jäŋkä. Ba lat ni nuɔɔr diaal tin ŋot tin ti rɛy nuɔɔrä. Duundɛ ɣöö ku raan ɛ dual kɛ ɣöö ɣethɛ ben ciɛn ɛ piny cɛ rɔ lɛl ɛ nuɔɔr wew bä kä thilɛ mi jäk ɛ kumɛ. Duundɛ dual kɛ ɣöö ba luaak lɔ cuath ki ba bɛ wä thil gua̱a̱th bɛ wä nyuuth thi̱n. So yɛn ɛ tɔ̱ raan ci nhɔk ɛn ɣöö ba nyɔk kuuth kɛn däman ɛ ja̱ŋ. Kä ja̱ŋ ɛmɛ na kuɔth thilɛ ja̱ŋ ɣöö ben mi a la gar nhial ja̱ŋ ti kuuth na kɛn nuɔr wewni kɛn ca nööŋ tɔ bi raan duɔr kulɛ bi lat ɛ community bi cie man kulɛ bi cie man kulɛ jiön ɛmɛ kɔn cie ŋak kä bee la ja̱ŋ. Kɔn cie ŋak duŋ ŋäc kɛn ti thɛr gal kiɛn wi̱c dee kɛn lɛ nhɔk cuath kɛ lueek kɛn tiɛc. Kä dee kɛn lɛ nhɔk kɔk amun mi di nhɔk wa mun kɔk kɛ baap kä ti dhɔr thi̱n. Cɛ mëë ku kɛn mun kɔk kɛ gath yani kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Duŋ ŋäc kɛn ɛ kɛn ɛ di nɛ kɔn ɛ te raan kɛ cie mani kɔn cie ŋak. Ɛŋu nhɔk ɛ kɔk amun dee kulɛ bɛ nyuuni. So jɛn ɣöö ci ɛ kɔn lo̱k ci kɛn rɔ bi la lɛl i̱ kɔn cie ŋak. Kɛn ci ka nɛ Salva Kiir Mayardit ci mëë lar lo̱l gar kuɔth ɛ kɔn thilɛ kɔn do̱r do̱r raan ɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛ la riɛt gɔaa. Mi nyuuth ɣöö kɛn i̱ yɔ mi raan ɛ bɛ jɛn i̱ kuuth i̱ yɛn community bia juey. Nyiŋ pɔl tek in ɛ thi̱n kɔn pek nɛ ɣöö nyuuth nɛ lɛɛk nɛ ɣɔɔkɔ bakɛ puur. Simple. Yɔ kum mëë ben la ji̱ bɛ nyuur bi nɛ nyuur kɛ nyuura a ci bɛ ji̱i̱da. Kɛn cɛ ben la i̱ wä bɛ nyuur ci nɛ lo̱k bɛ nyuur kɛ nyuur cɛ wä ben ji̱i̱da bakɛ lɛt kɛ lat a acid ŋa̱t. Mi wä kum wä ben la ben nyɔk bɛ ben ŋa̱t ŋa̱t kɛ wä kum ɛ dak ci kum kun a gɛn rɔ̱diɛn mi wä raan ben mi gɛn mi bi ɣɔk ben gɛn kɛ ben ɛ displace bakɛ yiëth kɛ jɛ. Ci nɛ raan go̱r kɛ wä kum ɛ thil. Nyuɔr a rɛɛk thɔŋ mi wä rɛɛk bi bia nɛy ti bi wä jek rɛɛk ti bia wä lɛt kɛ la kum cu bäkɛ nɛy. So nɔmɔ ban bia lat. Yɔc raan cua bä bɛ cu jek la cuŋ yɛn kɛɛl. Bia cu yiëth kɛ jɛ la ŋäc yɛn ɛ yiëth yɛn kɛ ja̱ kɛn cɛ rɔ yɛ luäk. Kä bi mɛn lät mɛn dee nööŋ bɛ cu fail bɛ cu dɔth gua̱a̱m mi bia kɛn cia rɔ bi nak. Ala ja̱ŋ go̱o̱n ɣöö bɛ pek dan number an kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä bɛ lɛ lam tɔt bɛ luɔc piny. Kɛ ɣöö ba na näk ba number yuɔth piny. Jɛ lat ja̱ŋ nɔmɔ wä lɔcdun ɛ gɔaa yɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Inɔ kumɛ South Sudan cɛ dak. Jɛ ni canɛ nɛn duec puɔl li̱th ni kɛ ti kɛp tin duec kɛ na la raan ben duec ni kɛ duec la duec raan ɛn jɛ raan riam mɔ bä la pal kɛ mi kɛ tɛth. Cu raan duec ram jɛ ni diaal cɛ nhɔk kɛ kuäär kä jɛ lɛ thɛ ka̱kani. Kä cu cɛ kɛ raan kɛ la cɛ raan moc buɔ raan duel wal wee mi lat ni wee cuɛr. A kua cuɛr.